كان يتلاقى بجمايع في كل بليدة، وكانوا يطلبوه ينعت لهم طريق السلاكة. Lweqt-din Tibriyus ɣer-s 15 iseggasen deg ugellid Lqiṣer. Bunṭus Bilaṭus yeṭṭef di tmurt n Yahuda, Hiṛudus di tmurt n Galili. An d Kayif llan d ccyux imeqqranen n ddin. Aseggas-din di ṣṣeḥra ixḍeb-d wawal n Ṛebbi ɣer Yeḥya, yekker iɛedda ɣef tmura yennḍen f usuf n Lurdun, yettbecciṛ s tɣawsa mi qqaren-as ɣeḍsen deg waman, d lamaṛt n wulli n yudan ɣer Igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna ur ifennu ula d yiwen n wawal n ccariɛa n Ṛebbi. Aql-i nniɣ-awen, aṭas n lanbeyya, aṭas n yigelliden ctaqen ad ẓren ayen teẓram, ur t-ẓrin, ad slen ayen i teslam, ur t-slin. D acu ara nexdem? Acu teqqar ccariɛa n Ṛebbi? Acu i tfehmeḍ yes? Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek seg wul-ik akk, s terwiḥt-ik, s tezmert-ik, s lɛeqliya-k akk. D lɣir-ik am yiman-ik. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, xdem ayagi, ad tidireḍ. Anwa i d lɣir-iw? Mačči d lɛesker-agi, ah? O Qiṣar! Yiwwas, yiwen n wergaz iṣubb-d si temdint n Lquds ar temdint n Jiriku. Iɣli-d gar ifassen n imakaren i t-iɛerran, wwten-t, ruḥen, ǧǧan-t ur yemmut ur yeddir. Ata iɛedda-d syenna yiwen n ccix n lǧameɛ, mi t-yeẓra, iwwet iɛedda si lǧiha nniḍen. Iɛedda-d daɣen seg ubrid-nni yiwen n wemrabeḍ n Bni Isṛayil, iẓra-t, ikemmel abrid-is, iṛuḥ. Lameɛna atan iɛedda-d yiwen uberrani, d asamari, iwala-t, tergagi tasa-s, iɣaḍ-it. Iqerreb ɣur-s, idhen leǧruḥ-is s zzit, icudd-iten, iserkeb-it sufella n weɣyul-is. Yewwi-t ɣer yiwen n wexxam n yemsafren, iḥuder-it. Azekka-nni, yefka kra n yedrimen i bab n wexxam-nni, yenna-yas: "Ḥader-it, ayen ara teṣrafeḍ s zzyada fell-as, asmi ara d-uɣaleɣ, ad k-ten-id-kemmleɣ." Di tlata-agi, anwa yellan d aqrib n win yeɣlin gar ifassen imakaren? Win i s-ixedmen lxir. Xedmet akka ula d kenwi. Ah. Anfet-asen i warrac imeẓyanen ad d-asen ar ɣur-i. Ur ten-sṭṭfet ara. Lǧennet tella i wid illan am nutni. S tidet qqareɣ-awen, kra n win ur neqbil ara tageldit n Ṛebbi am uqcic ameẓyan, ur tt-ikeččem ara. Win iqeblen arrac am wagi ɣef yisem-iw, d nekk ay yeqbel. Win i yi-iqeblen, iqbel win i d-iyi-d-iceggɛen. Ameẓyan gar-awen, atan d netta i d ameqqran. Ih, d acu yeḍran? Anwa i iɛeddan? D Ɛisa Anaṣiri i d-iɛeddan sya. A Sidna Ɛisa, ḥunn fell-i! A Sidna Ɛisa! A mmi-s n Sidna Dawed, ḥunn fell-i! Acu i tebɣiḍ ad ak-t-xedmeɣ? Bɣiɣ ad yi-d-yuɣal iẓri. Ihi, wali. Ttwaliɣ! Daya ttwaliɣ! Ttwaliɣ! Akken iteddu Sidna Ɛisa ɣer temdint Lquds, lɣaci n mkul amkan ttabaɛen-t, Bɣan ad slen awal-is ɣef ddewla n Ṛebbi. D ṣṣeḥ, argaz-a d nnbi. A Sidi, a Sidi, sellek-iyi! A Sidi, a Sidi, sellek-aɣ! Yiwen umekkas d awezzlan, isem-is Zaci, ittqellib ad iẓer Sidna Ɛisa, imi ur yezmir ara ad iqerreb ɣur-s deg lɣaci, iruḥ yuli ɣer ttejra iwakken ad t-iẓer mi ara d-iɛeddi syenna. Walit anda yuli umekkas! Ṣubb-d sila, a Zaci! Ɣur-k ara nseɣ ass-agi. Ar ɣur-i? Ad iruḥ ad d-iṣubb amekkas-agi. Amek, Zaci yessen Sidna Ɛisa? Very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Ḥessi, ad fkeɣ azgen n wayen sɛiɣ i imeɣban. Ma ḍelmeɣ yiwen, ma ɣelṭeɣ, ad s-rreɣ azal rebɛa imuren. Amekkas yettra idrimen. Wa d lmuḥ deg leɛmer ur zɛactin. Ass-agi, leslak ikcem-d axxam-agi. Argaz-agi ula d netta d mmi-s n Yebrahim. Mmi-s n bunadem yusa-d ad isellek widak iḍaɛen. Ḥesset-iyi-d. Aql-aɣ ad nali ɣer temdint n Lquds, anda ara yeḍru wayen akk i d-nnan lanbeyya ɣef mmi-s n bunadem. Ad ittusellem gar ifassen n lkuffar. Ad stehzin fell-as, ad t-wten u yernu ad t-ssusfen. Syenna ad t-nɣen. Ass wis tlata ad d-ikker. Sidna Ɛisa iẓra ɣer lmut i iteddu, ɣas akken iṭṭef abrid ɣer temdint Lquds. Xilla lɣaci ferḥen yes, streḥben yes am ugellid. A Sidi, nhu inelmaden-ik ad susmen. A lukan ad susmen nutni! Ad k-d-iniɣ d iblaṭen ara ineṭqen si lferḥ. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 15, 16, 17, 18. Yettwakteb: Axxam-iw ad yili d axxam n tẓallit, kenwi terram-t d axxam imakaren. Hey, ḥebset! Ur ttaǧǧat ara ad iṣbeḥ kulci! Sliɣ belli xilla n lɣaci ḥesben-t d agellid-nsen. D agellid? D agellid imeɣban, imakaren. Acḥal i d-ikkan am netta? Ad ssekren ccwal gar lɣaci, umbeɛd ad ruḥen ad ten-ttun. Ɣur-wat ad tɣelṭem, yettwassen aṭas. Aṭas n lɣaci i t-iḥemmlen. Ih, d agellid. Ataya a wen-d-iniɣ tura, lukan ad ɛiwdeɣ ad sleɣ i ccwal di temdint-ayi, d kunwi ara ixellṣen. Yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq. D lweqt ad nelhi d urgaz-agi. Akken Sidna Ɛisa ittlumu ɣef lecyux d lɛuqqal i llan d at sin wudmawen, cciɛa-s tettnerni gar lɣaci. Ma d ixṣimen-is rnan lɣecc fell-as. Iwala taǧǧalt taẓawalit isersen sin iṣurdiyen. D acu i d-ters akka? D acu i d-ters akka? A wen-d-iniɣ, taǧǧalt-agi taẓawalit ters akter n wiyaḍ akk. Axaṭer nutni ṣeddqen seg wayen sɛan d zzyada. Ma d nettat, tṣeddeq ciṭuḥ-nni tesɛa s wacu ara tɛic. Ini-aɣ-d, ansi i k-d-tekka lḥekma s wacu txeddmeḍ annect-a? Wi k-tt-id-ifkan? Ula d nekk ad ken-steqsiɣ. Anwa i d-iceggɛen Yeḥya ad iɣḍes s waman, d Ṛebbi neɣ d imdanen? D acu ara s-nini? Ma nenna d Ṛebbi, ad aɣ-d-yini acimi ur tuminem ara yis? Ma nenna-yas d imdanen, atan lɣaci merra ad ɣ-rejmen, axaṭer umnen akk Yeḥya d nnbi. Ur neẓri ara ansi d-tekka. Ula d nekk ur awen-d-qqareɣ ara ansi i yi-d-tekka lḥekma-agi. Yella yiwen n urgaz iẓẓa taferrant n tẓurin, yessekra-tt i yixemmasen, iruḥ ɣer lɣerba, iɛeṭṭel dinna. Asmi d-yewweḍ lweqt n lexrif, iceggeɛ-asen axeddam iwakken ad s-d-fken amur-is n tẓurin. Lameɛna wten-t, qeccɛen-t, ur d-yewwi ula d acemma. Iceggeɛ-asen wayeḍ. Lameɛna ixemmasen wten-t, rnan regmen-t, ula d netta ur d-yewwi ula d acemma. Yerna iceggeɛ axeddam wis tlata. Jerḥen-t, rnan qeccɛen-t-id berra n tferrant. Amɛellem n tferrant yenna: "Acu ara xedmeɣ? Ad sen-ceggɛeɣ mmi ameɛzuz. Ahat netta ad t-qadren." Lameɛna mi t-ẓran ixemmasen mcawaren gar-asen: "Ataya win ara iwerten. Kkret ad t-nnaɣ akken lwert ad yuɣal d ayla-nneɣ." Rnu, kemmel. Ḍeggren-t berra n tferrant, dɣa nɣan-t. D acu ara sen-yexdem tura bab n tferrant-nni? Ad ineɣ ixemmasen-nni, ad yefk taferrant i wigad nniḍen. D acu i d lmeɛna n imeslayen-agi? Adɣaɣ-nni i ḍeggren widak i la ibennun, yuɣal d winna i d lsas n wexxam. Kra n win ara yeɣlin ɣef udɣaɣ-agi, ad yerreẓ. Ma d win ɣef ara d-yeɣli udɣaɣ-agi, ad t-ineɣ d am yirden. A Sidi, neẓra ayen teqqareḍ d wayen tesselmadeḍ d lḥeqq, yernu ur txeddmeḍ ara lxilaf gar medden, u tesselmadeḍ abrid n Ṛebbi s tidet. Ini-aɣ-d, d leḥlal fell-aneɣ ad nxelleṣ leɣrama i Qayṣer, neɣ ala? Ḥader iman-ik, d tiḥila! Sseknet-iyi-d aṣurdi. Isem d wudem-agi, wi ten-ilan? Ihi rret i Qayṣer ayen illan n Qayṣer, i Ṛebbi ayen illan n Ṛebbi. D acu ara tinim tura? Iwweḍ-d wass lɛid n Tfaska anda zellun izimer, d lɛid deg wacu i xeddmen aɣrum bla iɣes n temtunt. Sidna Ɛisa iceggeɛ Buṭrus d Yuḥana i wakken ad heggin lɛid-agi n Tfaska. Acḥal i mennaɣ ad ččeɣ yid-wen imensi n tfaska-agi qbel ad nneɛtabeɣ. A wen-d-iniɣ, ur ttɛawadeɣ ara ad t-ččeɣ alamma tettwakmel lmeɛna-ines di ddewla n Ṛebbi. Tettwabarkeḍ a Baba Ṛebbi, Bab igenni d lqaɛa, i d-yefkan lfakya n tẓurin-agi. Ddmet lkas-agi, tferqem-t gar-awen. A wen-d-iniɣ, ur ttɛawadeɣ ara ad sweɣ alamma tewweḍ-d tgeldit n Ṛebbi. Tettubarkeḍ a Baba Ṛebbi, Bab igenni d lqaɛa ansi d-iffeɣ weɣrum-agi. Tagi d lǧetta-w ittwanefken fell-awen. Ferqet-tt gar-awen akken ay d-tesmektayem. Lkas-agi d lemɛahda tajdidt idammen-iw ara yazzlen fell-awen. Ataya win ara yi-zzenzen iqqim gar-aneɣ ɣer lmakla. Mmi-s n bunadem ad yemmet akken yettwakteb, lameɛna a nnger n wergaz ara t-ixedɛen. Amek? Lmuḥal. Awa, d lmuḥal. Ini-aɣ-d anwa, a Sidi. Ameqqran deg-wen ad yili am umeẓyan. Win iḥekmen am win iqeddcen. Anwa i d ameqqran? D win iqqimen ɣer ṭṭabla neɣ d win iqeddcen? Mačči d win iqqimen ɣer ṭṭabla? Ma d nekk, aql-iyi gar-awen am win iqeddcen. Kunwi, aql-iken tṣebrem yid-i di lmeḥnat-iw. Akken i d-iyi-d-ihegga Baba ddula, ula d nekk heggaɣ-awen-tt i kunwi. Akken ad teččem, ad teswem yid-i di ddula-inu. Ad teqqimem ad tḥekmem ɣef leɛrac n Bni Isṛayil i 12. Ihi ulac axeddaɛ. A Semɛun, a Semɛun, ḥess-iyi-d. Cciṭan yessuter-iken-id ad ken-iɣerbel, ad ken-ifru am wakken ara yefru ufellaḥ irden d walim-is. Lameɛna ẓẓulleɣ i wakken ur iɣelli ara liman-ik. Mi ara d-tuɣaleḍ ɣur-i, sseǧhed atmaten-ik. A Sidi, heggaɣ iman-iw ad dduɣ yid-k ɣer lḥebs, ula ɣer lmut. Ḥess-iyi-d, a Buṭrus. Ur ittɛeggiḍ ara uyaziḍ ass-a alamma tnekreḍ-iyi tlata iberdan. Asmi ken-ceggɛeɣ mebla idrimen, yella kra i ken-ixuṣṣen? Ala, ula d kra. Ihi tura atan win yesɛan idrimen ad ten-yawi, ma d win ur nesɛi ara ajenwi ad izzenz abernus-is, ad d-yaɣ yiwen. Ilaq ad yeḍru wayen yettwaketben fell-i, yettuneḥsab seg yembaṣiyen. Ayen yuran fell-i atan yewweḍ-d. A Sidi, atnan sin ijenwiyen. Berka! Nnejmaɛen lmuqeddmin imeqqranen d lɛulama n ccariɛa ad mcawaren amek ara nɣen Sidna Ɛisa. Dɣa Cciṭan ikcem Yudas ittusemman Isxaryuṭ, illan d yiwen si 12-nni. Ẓẓallet i wakken ur tɣellim ara deg ujerreb. Yudas imsefham d lmuqeddmin amek ara sen-t-yezzenz. Sidna Ɛisa yuli ɣer yiɣil uzemmur ad iẓall, iẓra lweqt-is iwweḍ-d. A Baba, ma tebɣiḍ, swexxer fell-i leɛtab-agi i yi-ttraǧun, lameɛna mačči d lebɣi-w, d lebɣi-k ara yeḍrun. Yiwen n lmelk iḍher-as seg igenni iwakken ad t-isseǧhed. Tidi-ines tuɣal am idammen ittqiṭṭiren ɣer lqaɛa. Acuɣer teṭṭsem? Kkret, ẓẓallet, iwakken ur tɣellim ara deg ujerreb. A Yudas. S sslam ara txedɛeḍ Mmi-s n bunadem? A Sidi, ɛni ad nemneɛ s ijenwiyen? Ḥebset tura! Tixret-as dayen! Lmuɛǧiza! Am wakken ɣur umakar i d-tusam s ijenwiyen d iɛekkzan. Kul ass lliɣ yid-wen di lǧameɛ iqedsen, yiwen ur irfid afus-is fell-i. Lameɛna taswiɛt-agi nwen akked tezmert n ṭṭlam. Ṭṭfet-t. Qerɛet-tt mliḥ. Iɛsekriyen bdan ttaḍsan fell-as. Atan ubernus ugellid! Ayen daɣen, d acu ara yeḍrun? Mazal tebɣiḍ ad ɣ-tsellkeḍ ay agellid? D acu tebɣiḍ ad ɣ-tsellkeḍ? Ma d kečč ur tettsellikeḍ ara. Argaz-agi daɣen idda d Ɛisa. Ur t-ssineɣ ara a tameṭṭut. Walaɣ-t mi iteddu yid-sen. Aql-aɣ d iqeddacen-ik. Qqim ɣef tgecrar ma teɛyiḍ. Ula d kečč telliḍ yid-sen. Ahwa, tɣelṭeḍ. Waqila ula d argaz-agi yella yid-s, axaṭer ula d netta d ajlili. Ǧǧi-aɣ tranquille. Ur ẓriɣ ara acu d-teqqareḍ. Sidna Ɛisa izzi-d, isers allen-is ɣef Buṭrus, dɣa Buṭrus immekta-d awal i s-d-inna Sidna Ɛisa: "Ass-agi uqbel ad iskuɛ uyaziḍ, ad yi-tnekreḍ tlata iberdan." Anwa i k-yewten? Aha tura, ini-aɣ-d anwa ara k-d-yewten. Dayen tura. Serrḥet-as. Awim-t ɣer tejmaɛt. Kker! Lɛuqqal n lumma, lmuqeddmin imeqqranen d lɛulama n ccariɛa nnejmaɛen iwakken ad beḥten Sidna Ɛisa. Ini-aɣ-d ma d kečč i d Lmasiḥ. Ma nniɣ-awen-t-id, ur d iyi-tettamnem ara. U ma steqsaɣ-ken, atan ur d iyi-d-tettjawabem ara. Sya ɣer zdat, Mmi-s n bunadem ad iqqim ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi. Ihi d kečč i d Mmi-s n Ṛebbi? Atan tenniḍ-t-id. Ilaq ad teḥkem fell-as, ikfer. Ur neḥwaǧ ara innayen, nesla-yas s yimi-s. Ad t-nawi ɣer zdat Bilaṭus. Lḥu! Wwin-t ɣer lḥakem Bunṭus Bilaṭus, lḥakem-agi iwɛer aṭas. Acḥal n luluf n yemdanen i isemmer ɣef ṣṣalib. D acu i tuḥwaǧem ɣer ɣur-i mɛa ṣṣbeḥ dayi? Nufa argaz-ayi isker ccwal gar lɣaci-nneɣ. Isexṣer kulci deg ssuq n lǧameɛ iqedsen. D acu ara s-nexdem? Aḥkem fell-as! Ulac deg annect-ayi ayen ara ḥekmeɣ ɣef urgaz-ayi. Iḍlem, iqqar ur ttxelliṣet ara leɣrama i Qayṣer. Yerna yeqqar d netta i d Lmasiḥ, d agellid. D agellid? D agellid n Bni Isṛayil i telliḍ? Akken i d-tenniḍ. Isker ccwal di tmurt n Jlili, tura yewweḍ-d armi d dagi. Tamurt n Jlili? Argaz-ayi d ajlili? Awit-t ihi, ad iḥkem fell-as Hiruḍus. Niɣ mazal-it di temdint n Lquds? Awim-t ɣer Hiruḍus! Acu tḥesbeḍ iman-ik? D acu-ten widak i teqqareḍ d inelmaden-ik? Sliɣ fell-ak txeddmeḍ aṭas n lberhanat. Xdem-iyi-d yiwen i nekk. Ay agellid, cetkan fell-as isker ccwal gar lɣaci, yerna yerra iman-is d agellid. Argaz-ayi d agellid? Ay agellid-nneɣ, Wtet! Rret-t ɣer Bilaṭus, wayi d ccɣel-is. Argaz-ayi ur yexdim umacemma yuklalen lmut. Zemreɣ ad s-fkeɣ tiɣrit, sinna ad s-serrḥeɣ. Yaxi tettserriḥeḍ-d i yiwen umeḥbus mkul lɛid n tfaska. Serreḥ-as-d ihi i Barabas. Ih, Barabas. Tḥekmeḍ ɣef wagi. Fek-aɣ-d Barabas. Ṣemmret ɣef nnur! Kečč, kečč, wwet-it! A Bilaṭus, acu tettraǧuḍ? Ṣemmer-it ɣef nnur, enɣ-it! A Ɛisa! Acimi i tɛeddem akka? Acimi? Anfet-as i Lmasiḥ! Ur yexdim acemma! Lameɛna rnan ttɛeggiḍen s ṣṣut ameqqran, qqaren: "Ṣemmer-it ɣef lluḥ!" S leɛyaḍ-nsen ɣelben-t. Dɣa Bilaṭus iqbel ayen i s-ssutren. Ameḥbus-nni yessekren ccwal, yerna yenɣa tamegreḍt, serrḥen-as. Ma d Sidna Ɛisa, ifka-yasen ad xedmen s-yes ayen bɣan, ad t-semmren ɣef ṣṣalib. Kečč, amek isem-ik? Semɛun n Qirwan, a Sidi. Arwaḥ ɣer dagi. Zem timura. Refdet. Ayya, lḥu. Wexxer. Wexxer. Tixret seg ubrid. Act-aɣ abrid ad nɛeddi. Act-aɣ ad nɛeddi. Wexxer. Wexxer. Nettru fell-ak, a Sidi, nettru fell-ak. Ax ad tesweḍ, sew. A yessi-s n temdint Lquds, ur ttrumt ara fell-i. Meɛna ɣef yiman-nkent d warraw-nkent. Axaṭer ma xedmen annect-agi i usɣar akkin d azegzaw, amek ara teḍru d uquran? Ad k-iɛin Ṛebbi. Ad nedɛu ɣer Ṛebbi fell-ak. Ayya. Lḥu. Lḥu. Ayya. Kečč. Ayya, lḥu. Lḥu. Ayya. Lḥu. Lḥu. Kečč. Ayya. Ayya. Kečč. Ayya. Sellek! Ṭṭfemt mliḥ. Kkset-as imurar. A baba, ɛfu-yasen. Ur ẓrin ara d acu xeddmen. Isellek wiyaḍ, ad isellek iman-is tura, ma yella d win i yextar Ṛebbi. Ma d Lmasiḥ i telliḍ, sellek iman-ik, ṣubb-d ṣṣalib-nni. Xdem-d yiwet n lmuɛǧiza, ah! Ataya, d wa i d aqendur n ugellid-nni. Ala, ur tt-ttcerrig ara! Rǧu ad nger tasɣart fell-as. Ih, yerbeḥ. A Marqus, a keččini, lɛeb! D Marqus i d-irebḥen! Acu ara txedmeḍ deg-s? Ur ẓriɣ ara. Semmṛen sennig uqerruy-is yiwet n telwiḥt anda yura: "Wagi d agellid n Bni Isṛayil." Sellek iman-ik, ma d agellid n Bni Isṛayil i telliḍ. Ma telliḍ d Lmasiḥ, sellek iman-ik, sellek-aɣ ula d nekni. Ur tettagadeḍ ara Ṛebbi? Fell-aɣ d lḥeqq. Lameɛna netta ur ixdim acemma n wayen n diri. Mmekti-yi-d mi ara d-tas lḥekma n tgeldit-ik. Nniɣ-ak s tidet, ass-agi ad tiliḍ di lǧennet yid-i. Ad tili leǧwahi n 12, yeɣli-d ṭṭlam ɣef tmurt merra alammi d 3 tmeddit. Leḥjeb yellan deg umkan iqedsen n lǧameɛ icerreg di tlemmast. A Baba, atan ṛṛuḥ-iw gar ifassen-ik. Lqebṭan mi yeẓra ayen yeḍran, ittweḥḥid Ṛebbi, inna: Ad ittubarek Ṛebbi, s tidet, amdan-a d aḥeqqi. Yiwen lmuqeddem isem-is Yusef n tmurt n Aritmati, d argaz ilhan, ittili d lmuqeddmin imeqqranen, lameɛna ur iqbil la ṛṛay-nsen, la ccɣel-nsen, iṛuḥ ɣer Bilaṭus, isuter-as lǧetta n Sidna Ɛisa, akken ad t-issers deg yiwen uẓekka uqbel ass usteɛfu. Samḥ-aɣ kan, nusa-d ad nẓer anida i tsersem lǧetta n Sidna Ɛisa. Mreḥba yes-kent ihi. Dayen tura. Qrib ad yebdu wass usteɛfu. Ass amezwaru n ssmana, ṣṣbeḥ zik, usant-d lxalat-nni ɣer uẓekka, wwint-d leɛṭer d rriḥa i d-heggant. Ufant ablaḍ igrareb akkin. Mi kecment ɣer daxel, ufant lǧetta-ines ulac-itt. Acuɣer tettqellibemt gar lmegtin win yeddren? Ulac-it dagi, iḥya-d. Mmektimt-d ayen i kent-d-inna di tmurt n Jlili. Ilaq Mmi-s n bnadem ad ittusellem gar ifassen n imednuben, ad ittusemmer ɣef lluḥ, u ass wis tlata ad d-ikker s gar lmegtin. As-d, nufa ablaḍ-nni igrareb akkin. Mi nekcem ɣer daxel, nufa lǧetta n Ssid-nneɣ ulac-itt. Amek akka? Ḍehrent-aɣ-d snat lmalayekkat yettfeǧǧiǧen am yiṭij. Nnant-aɣ-d: "Acuɣef tettqellibemt gar lmegtin win yellan d lḥay?" Tidet. Tidet. Ilaq ad ɣ-tamnem. Neẓra lmalayekkat s wallen-nneɣ, yerna aẓekka yefreɣ. Ruḥet tura ad teẓrem s yiman-nwen. A Buṭrus, ilaq ad ɣ-tamneḍ. Sidna Ɛisa yerna iḍher-d i sin inelmaden-is, uɣalen ad xebbren wiyiḍ. Ibayen-d iman-is i Semɛun. Tazwira, ur t-neɛqil ara mi yetteddu deg ubrid yid-neɣ. Mi yebda aɣrum, dinna i t-neɛqel. Ar Imawes? D acu i d-iwwin ar din? Sslam fell-awen. Acuɣer i txelɛem? Acuɣer ccekk ikcem ulawen-nwen? Walit ifassen-iw d iḍarren-iw. D nekk s yiman-iw. Messet-iyi-d ad tetḥeqqem. Lexyal ur yesɛi la tacriḥt la iɣsan akken i ten-sɛiɣ. D ayen i wen-d-nniɣ asmi mazal lliɣ yid-wen. Ayen akk yettwaketben fell-i di ccariɛa n Musa, di lkutub n lenbiya d Zabur, ilaq ad yeḍru. Akka i yettwakteb. Ilaq Lmasiḥ ad ittwaɛteb, u ad ikker seg lmegtin ass wis tlata. S yisem-is, ttuba akked leɛfu n ddnubat ad ttwabeccren i leǧnas merra. Tazwara di temdint n Lquds. Aql-iken d inigan. Atan ttceggiɛeɣ fell-awen Ṛṛuḥ Lqudus i d-yewɛed Baba. Kenwi qqimet di temdint, alamma ters-d fell-awen tezmert n Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, iḥrez-iken. Baba Ṛebbi ifka-yi-d lḥikma ɣef kulci deg igenwan akked lqaɛa. Ruḥet ihi ɣer yimdanen n mkul lǧens, tɣeḍsem-ten s yisem n Baba Ṛebbi d Mmi-s akked Ṛṛuḥ Lqudus. Slemdet-ten ad tebɛen ayen akk i d awen-d-umreɣ. Aql-iyi Ad iliɣ yid-wen mkul ass, alamma tefna ddunit. Sidi Ṛebbi yenna-d di Tira Iqedsen d akken Lmasiḥ ad d-yas d amsellek n ddunit. Tameddurt n Sidna Ɛisa tbeggen-d belli d netta i d-qesden lanbeyya i d-ihedṛen fell-as. Nnbi Icɛaya yenna-d: "Ad terfed tɛezrit s tadist, ad d-tesɛu aqcic." Ɛeddan leqrun, yeḍra-d wayenni s tlalit n Sidna Ɛisa. Nnant-d Tira Iqedsen, amqeddes ara d-ilalen ad as-ssawalen Mmi-s n Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ, mačči s lǧetta. Neɛqel-it s tikli n tmeddurt-is. Yesseḥla imuḍan, isemmeḥ-asen ddnubat-nsen, yerra-ten-id ɣer Sidi Ṛebbi akken ad afen amekkan iheggi-asen-t-id di tgelda tameɣlalt n Sidi Ṛebbi. Isebbel iman-is deg umekkan imednuben. Mi ɛeddan tlata wussan, yeḥya-d si gar lmeytin. Akka, iḥell-aɣ-d tarnawt ɣef lmut, akken i tt-irad Sidi Ṛebbi i d-teḍra. Sidna Ɛisa yenna: "Yiwen ur yezmir ad yekkes tudert-iw, meɛna d nekk i tt-yefkan s lebɣi-w." Yeḍra-d wayen i d-nnan lanbeyya ɣef Sidna Ɛisa, ibeggen-d tidet n Sidi Ṛebbi. Lanbeyya uran: "Awal-ik, a Sidi Ṛebbi, d lkamel, ur ifennu." Ma d Sidna Ɛisa yenna: "Igenni akked lqaɛa ad fnun, ma d imeslayen-iw ad ddren i lebda." Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-d-yawi tudert yeččuren. Maca, amdan yeffeɣ i ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi asmi yella di leǧnan n Ɛiden, yextar abrid-is i t-isbeɛden ɣef win t-id-ixelqen. Tira Iqedsen qqarent-d: "Imdanen akk denben", am akken d-qqarent: "Lexlaṣ n ddnub d lmut", lmut-agi n ṛṛuḥ, lmeɛna-is d beṭṭu ɣef Sidi Ṛebbi i lebda. Am akken Sidi Ṛebbi i d-yefka ikerri deg umekkan n mmi-s n Sidna Ibṛahim, akken daɣen i ɣ-d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ad yemmet deg umekkan-nneɣ. Tameddurt-ines, lmut-is, ḥeyyu-ines si gar lmeytin, rran-d tadukli gar Sidi Ṛebbi d kra n win yetteklen fell-as. Tura, Sidna Ɛisa mačči kan iɛfa-yasen ddnubat-nsen, meɛna isellek-iten ula si lḥisab i d-iteddun. Akka ihi tura, sɛan lettkal ad kecmen ɣer lǧennet u ad ɛicen yid-s i lebda. D tudert n tlelli ɣef tezmert n ddnub i d aɣ-d-yettak Sidna Ɛisa ass-agi-ni i yal yiwen. Ayagi mačči d atbaɛ n ddiyana, meɛna d liman deg isem n Sidna Ɛisa i d-yennan: "Aql-i beddeɣ ɣer tewwurt sṭebṭubeɣ, ma yella win i d-yeslan i ṣṣut-iw ad d-yeldi tawwurt, nekk ad kecmeɣ ɣur-s." Yeɛni ad d-nezzi ɣer Sidi Ṛebbi, ad namen belli Sidna Ɛisa ikcem-d ɣer tudert-nneɣ, ad aɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ, ad aɣ-yerr akken yebɣa ad nili. Ur ilaq ara kan ad neqbel ayen i d-yeqqar s tmusni-nneɣ kan, ilaq ad t-neqbel di tudert-nneɣ, ad neqbel ṛṛeḥma-ines s liman daɣen s lebɣi-nneɣ. Mi yewjed yiwen ad yeḍfer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yezmer ad as-yehder s tẓallit tafessast. Ahat ula d kenwi tura twejdem ad teldim tawwurt n wulawen-nwen i Sidi Ṛebbi. Ma yella tqeblem, ẓallet yid-neɣ taẓallit-agi deg wulawen-nwen s tsusmi. A Sidna Ɛisa, ḥwaǧeɣ-k. Tanemmirt imi temmuteḍ ɣef umidag i lmend n ddnubat-iw.